Hey, what's up? Another mukbang. Pero Dios nunca nos desamparó. Por tanto, nunca dejen de confiar Ya, en el caja. Señor. Incluso cuando nos sentimos frustrados, desamparados, cuando las cosas no suceden como esperamos. Pasamos un momento triste ahora. Muchos de ustedes perdieron a un ser querido. Pero no fuimos nosotros quienes comenzamos la guerra. Y tampoco Dios. Y si estamos aquí hoy, siguiendo el viaje, es porque Él está cumpliendo su promesa. Y debemos agradecer también a esos valientes guerreros que lucharon por nuestro pueblo. Especialmente a Oseías. Fue Dios quien nos dio la victoria. A través de ti que lideraste a los soldados, Oseías. El Señor estuvo al mando en el campo de batalla. Nosotros hicimos lo posible, sí,